Ross Stevens. Mae o'n gallu gwneud! A mae o wedi gwneud! Ross Stevens a'i 6fed gôl y tymor yma. A welwch chi ddim cic osod berffeithiach. O, mae Brown am drio ei lwc o bellter! Wel, pam lai! Mae hwnna yn berl wedi ffwyso'n berffaith! A dim y gôl hanfodol, ond gôl y tymor falle! Evans. O, ergyd mae hwnna! O! Taran o ergyd! Gan Chris Rowntree i gôl gynta'r tymor. Dim gobaith i Dynt yn y gôl. I hwnna yn gornel ucha'r rhwyd. O, gwaith da gan Dorwood ac yn ergydio! O, na chi gôl! Hyfryd gan Josh Dorwood! Gwaith da ganddo fo a dennill y meddiant. A do'na mond un peth ar ei feddwl o. Price, chwilio yn gymorth gan Parkinson. Davies ar rediad. Heibio, mae Parkinson yn penderfynu mynd i hun, ond mae codi hwnna! O! Godidog! Gan Andy Parkinson! Welwch chi'm gôl well tymor yma. Owens yn troi y croesiad. Rôl! A dyna chi gôl gampus gan Glenn Rule! O, mi fydd hwnna'n cystadlu am gôl y mis. Foli berffaith!